nabannog ka kadin gapu iti rigat. Ipapilit mo ag trabaho gaput rigat iti panagbiag. Nga patsem, nga sumangbay to iti bigat, nga matungpal mo dagiti arapaap. Wen gayem kasta laeng iti biag, masapul nga aglinget ken aganang sab. Luas sangit ken adu nga kararag, tapno adda panagduras iti panagbiag. Wen gayem makidangadang kalata, kumararag ka tapnon kumigsa ka. Aggaget ka dumiskarte nga agubra, taaddan to aldaw nga agisem ka. Ringringem ti apo ket agisem kanto, agbiag ka nga nasingpet ken napudno. Wen agisem kanto, aglagto kanto, agisem ken aglagto gapu ti ragsak mo. Ikarigatam iti makidangadang, iti nasayaat nga pannakidangadang. Lumaban ka nga awan mabadbad dekam, tapno sika tay maparaburan. Makidangadang ka uray dim kumakayan, di ka pukawen iti adda nga namnamam. Rigat tuok nga mapaspasaram, kas panaglabas ti ulep agsirnaat kan. Iti rabii agtugaw kat na ulimek nga lugar, kumararag ka dumawat kat pigsam. Iti agsapa watwatem dagiti saksakam, tapno adda pigsam nga makidangadang. Makidangadang ka nga si uulimek, nga kaskayo tin na panagdakkel na ulimek. Bayam nga agrang paya ka nga si papasne, bendisyonan nakakumati ama sa dilangit. Intundumteng iti panagrang payam, dagiti tao tumangad danto kanyam. Kuna enda dayto idi ket ababa ken kasla malaylaylay, ita makapakigto tinna panagrang ay. Ti pannakidangadang mo isu na pabungam, wen gayem agisem ken aglagtukan. Dagiti tao inda ka matmatan, adunto umasideg nga luminong ken kan. Namnaamem bunga tiin ka nagbannugan, namay ken ragsak inna ipaay. Iti inaldaw dimlipatan nagapwam, kanayon nga agyaman ti ama nga nailangitan.